Шагь-Эмир Мурадов. Ватан. Гьикьван багьа я, азиз я ви тӀвар, дидейрин диде я вун чи бахтавар. Ватан, вун чан я чи рикӀерал алай, зун чӀиж хьиз ви гуьзел цуькверал ала. Хуьруьг тагир, ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде Ватан, еке чуьллер галаз гегьенш, мадни хьурай вун авадан. Накъвар къизил, къванер мермер, авач валай хъсан уьлкве. Дагълар якут, тамар гевгьер, азад я ви хизан уьлкве. Мердали Жалилов. Лезги чӀала сесер ава ширинбур, авазар яз алахъда ви мецелай. КӀанивилин кьин хьиз мана деринбур, дидед нек хьиз алад тир рикӀелай. Лезги сесер къвезва дагъдин булахрай, рекьин тийиз, рагъул тежез алахьир, лезги зуьрне рахада хупӀ дамахдал, гагь марф хьана, гагь къвер хьана алахьир. Седакъет Керимова. Зи гафарик яб це, зи хва, лезги чӀалав гьаламат гва. Гьатун патал и ашкъ чанда, вун адан цӀу кана кӀанда. Ваз хайи чӀал кӀан хьухь, зи хва, ам диде хьиз хуьх на, зи хва. КьатӀуд вуна адан серер, ийидайвал рикӀиз эсер. Гьар гьарфуникь ава аваз, гьар гаф милли шиир я ваз. Хайи чӀалан суьгьуьрда ваз уьмуьр гьала бахтавар яз. Саждин Саидхасанов. Диде тушни чаз и дуьнья гайиди, диде тушни чун бахтлу жез хьайиди, гьар са яман завалдикай хвейиди сад Аллагь я, садни хайи диде я. Сажидин Саидхасанов. Чилиз гьуьрмет ая Ватан тӀвар алай, и чилел вун инсан хьана атана, на емишар тӀуьна гьар са таралай, зун и чилел хъсан хьана атана, багъманчи яз зун и чилел къекъвена, бахт жагъана, муьгьуьббатдин тӀвар алай, зун вахъ хайи дидедин хьиз гелкъвена, дидедин хьиз нек кьуна ви гьуралай. Добрый вечер, дорогие гости! Мы приветствуем вас на щедрой и доброй земле Дагестана. На исходе 2023 год, год ярких событий в нашей республике. Вы услышали сейчас строки из произведений признанных лезгинских поэтов, юбиляров нынешнего года в исполнении воспитанников 11-й гимназии города Махачкалы, педагога родных языков Индиры Амахановой. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу мугьманар, играми тир ватанэгьлияр! Шиирин гьар са цӀарцӀе ислягьвилихъни мурадрихъ авай ашкъидикай рахазва. Къе и залда авай гьар са касдин мурад и дуьньядал дявеяр, къалар секин хьана, ислягьвал хьун я. Надо отметить, что этот год особенный для нашей республики, ещё и потому, что он прошёл под символом всемирно известного дагестанца, поэта аула и планеты Расула Гамзатова, столетие которого отмечала вся Россия. А следующий год? Къвезвай 2024 лагьай йис чи республикада Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан йис яз малумарнава. Шаирдин 155 йис тамам жеда. Мы бы не простили себе, если бы не отметили ещё одну значимую дату уходящего года. Юбилей нашей замечательной, талантливой, красивой лезгинской женщины, объединившей своей жизнью и деятельностью два берега реки Самур. Эхь, ада вичин бажарагълу яратмишунралди, михьи кӀанивилелди вири лезги чилер, хуьрер, багъри ватан ва пак тир накь сад авунва. Любовь, она не знает границ, не знает запретов, особенно когда это любовь к своей родной земле, к своей культуре, к языку своей матери. И эта любовь в каждой строчке песен и стихов нашей замечательной Седагет. Я лезги хва, я лезги руш, ватан вуч я, чидани ваз? Ви япара гьатнани лагь и манидин верцӀи аваз? И гафуни рикӀ атӀана, ви вилерал нагъв гъанани? Садрахъни вун ватан чилел темен гана ярх хьанани? ВерцӀи яни, туькьуьл яни, ширин яни накьвадин дад? Акунани ваз ватандин гьал, ватандин кьуьд, ватандин гад? Сегодня поэт, публицист, журналист, режиссёр, композитор, заслуженный работник культуры Республики Азербайджан, лауреат премии Шарвили Седагет Каинбековна Керимова здесь с нами в этом зале. Давайте поаплодируем. Поднимитесь, пожалуйста, чтобы вас все увидели. Буюр сегьнедал, Седагет Каинбековна. Цветы. Куьзин чӀаван хийирар, чан жуванбур. Зи рикӀ алай дагъустанвияр. Дагъустандихъ ялзавай, Дагъустанда бине, пун квай инсанриз вичин Дагъустан ава. А Дагъустан жи рикӀера ава. РикӀе авай Дагъустан лап кьакьан кӀеле я. Ам садавайни рам тежедай са кӀеле я. За квез ватандай ватандиз атанвай куь ватанэгьлиди Азербайжандай Дагъустандиз чими саламар гъанва. Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Я хочу передать вам пламенный привет от солнечного Азербайджана. Мне сегодняшний вечер очень дорог. Я считаю этот вечер символом дружбы между Азербайджаном и Дагестаном. Я вспомнила наши вечера, которые недавно проводились в Баку. Сначала мы отметили юбилей Сулеймана Стальского. Все народы Азербайджана дружно, красиво отметили этот праздник. А недавно мы отметили юбилей всемирно известного поэта Расула Гамзатова. Почему нам дороги такие праздники? Потому что без дружбы, без любви жить на этом свете невозможно. Чна 31 йис я Бакуда Самур тӀвар алай газет акъудиз, пуд чӀалал акъатзавай газет: лезги, азербайжан, урус чӀаларал чна материалар чапзава. Гьа материалра чна датӀана Самурдин и патани а патан часпарар алудиз алахънава. Гьавиляй чал жемятди тӀварни эцигнава «Дуствилин муьгъ туькӀуьрзавай газет». Завай хьайитӀа, чаз ганвай виридалай хъсан къимет гьам я. Вучиз лагьайтӀа гьиниз килигайтӀани, баруяр хкажзава кьакьан кӀвалерин, гьарада вичин гъвечӀи дуьньяра яшамишзава. Къвер чукӀурзава инсанри са бязи уьлквейра, са бязи халкьари. Анжах чун алахъзава муькъвер туькӀуьрин, дуствилин муькъвер, кӀанивилин муькъвер, муьгьуьббатдин муькъвер туькӀуьрин. Къенин мярекат ина кьиле тухун за жуваз Дагъустандин патай къалурнавай чӀехи гьуьрмет гьисабзава. ГьакӀни зун хиве тунвай чӀехи жавабдарвал. Вучиз лагьайтӀа поэзиядин кьакьан дагълар авай Етим Эмин хьтин, Ирчи Казак хьтин, Батырай хьтин, Юсуф Хапалаев хьтин, СтӀал Сулейман хьтин, Расул Гьамзатов хьтин, Фазу Алиева хьтин поэзиядин дагълар авай са уьлкведа зун юбилейни икӀ хъсандаказ кьабулун, им за чӀехи гьуьрметдай гьисабзава. И мярекат арадиз гъанвай вири инсанриз заз рикӀин сидкьидай сагърай лугьуз кӀанзава. ГьакӀни Дагъустандин гьукуматдиз заз пара кьван чухсагъул лугьуз кӀанзава и мярекат арадиз гъунай. Сагърай чун. Мы пока попросили Садагет Каинбековну вернуться в зал. Вместе с нею к нам приехали её друзья, коллеги и близкие люди. Певцы Ришат Ибрагимов, Эльвина Гайдарова, Джавахир Абдулова, Ахмед Курбанов, Роза Гаджимурадова. Мы всех приветствуем на земле Дагестана. Куьн абурай, рагъ абурай, играми Седакъет Алибековна. Чаз виридаз Седакъет ваха са хъсан савкьват гьазурнава. Ам гьеле сир я. Мы предоставляем слово президенту Федеральной лезгинской национальной культурной автономии Васифу Гасанову. Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые друзья. Позвольте вас поприветствовать от себя лично и от председателя нашего совета, от члена комиссии при президенте по межнациональным вопросам Арифа Пашаевича Керимова. Спасибо вам, что сегодня посетили наше мероприятие. Играми стхаяр, вахар, чи поэзия, чи культура, чи тарих, чи история, ибур вири чаз чи чӀехи бубайрилай амай девлетар я. Гьабур чна вирида хвена вилик кутуна кӀанда. Поэзия лагьайтӀа, поэзиядал чи халкь гьамиша сад лагьай жергейра хьанвайди я. Чи шаир, чӀехи шаиррин тӀварар кьуна, Етим Эминлай гатӀунна, Седакъет вахалай акатна, гьихьтин чӀехи чаз шаирар аватӀа. ГьакӀ хьайила чун и темадилай яргъал чавай акъваз жезвачир. И йисуз Хуьруьг Тагьиран, Сажидин Саидгьасанован, Мердали Жалилован, ахпа Седакъет вахан, мадни са шумудни чи шаирдин юбилей я и йисуз. ГьакӀ хьайила чна фикирна ихьтин са мярекат чи кьилиз атана. Аллагьди рехъ гайитӀа, чалай алакьар авуртӀа, идалай кьулухъ чна и мярекат гьар йисуз ийизвайвал я. Къведай йисуз, квез чидайвал, чи чӀехи Сулейманан юбилей я. Гьа юбилейни чна чавай жедайвал чна къейд ийида, чна кьилиз акъудда. Чи халкьдиз шаирар, кхьирагар гзаф ава, анжах шаир, публицист, режиссёр, журналист, мадни гьикьван заз чидач, за рикӀел къвенцавай гафар лугьуз жеда, ихьтин кас, кьакьан дережада кьилиз акъудзавай кас заз чиз чаз авайди сад я. Гьам чи кӀани, чи азиз Седакъет вах я. Заз чиз чи культурадин чан, рикӀ лагьайтӀа, зун ягъалмиш жедач. ГьакӀ хьайила, Седакъет вах, чун пара кьван шад я. Квез мубаракрай, квез чир хьухь хьи, и дуьньяда гьи кьиле лезги аватӀа, виридаз куьн чизвайди я, куьн кӀанзавайди я, куьн гьамиша вине авайди я чаз. Куь чан сагъ хьуй, квез куь хайи югъ мубаракрай. Къариб дагъдал къариб циферел къведа, къариб элди къариб ксар гелкъведа, къариб рикӀел къариб йифер хкведа, вил алаз хвешерални къверерал. Къариб рикӀел къариб йифер хкведа, вил алаз хвешерални къверерал. Зи хиялар цавун гъав хьиз вили я, зи мурадар цуькведрик хьиз мили я. Лугьумир хьи, сефил я зун, вили я. РикӀ алаз чи убайрал, хуьрерал. Лугьумир хьи, сефил я зун, вили я. РикӀ алаз чи убайрал, хуьрерал. Слово для приветствия и поздравления предоставляется депутату Народного собрания Республики Дагестан Имаму Музаффиновичу Яралиеву. Ассаламу алейкум, дорогие дагестанцы, дорогие друзья. Я очень рад сегодня присутствовать на замечательном торжестве, посвящённом одной из самых выдающихся женщин нашего народа. Мы гордились, гордимся и всегда будем гордиться нашей сестрой Седагет. Гьуьрметлу Седагет вах, чаз куьн гзаф багьа я, чи халкьдиз куьн гзаф багьа я. За чиз, куь тӀвар чин тийизвай исятда я Дагъустанда, я Азербайжанда, я Урусатда са лезгини авач. Виридаз Седагет вах чизва. Вучиз? Вучиз лагьайтӀа адан рикӀ, адан яратмишунар, адан сес, адан манияр, абур чи халкьдин пара девлетлу сандухриз аватна, ацӀана, алахьна авуна. Седагет ваха гзаф чӀехи кӀвалахар авунва, ам чи машгьур шаир, машгьур фольклорист, машгьур композитор, машгьур вири патарихъай чи лезги чӀал ахтармишзавай алим я. И вири кӀвалахрилай гъейри, чи лезги халкьдиз са шумуд гаф ава, чна вирида кьабулнавай, чи рикӀе гьатнавай, чавай садрани къакъуд тежезвай. Гзаф гафар ава, ну, кьве гаф заз лугьуз кӀанзава. Сад лагьай гаф: чан жуванбур. И гафунин иеси я чи Седагет вах. Гьикьван чӀехи мана-метлеб ава и гафуна. Чан жуванбур лагьана, вири дуьньяда яшамиш жезвай чан жуванбур. Мад чаз са чӀехи чи руьгьдин, ери-бинедин гаф чаз Седагет ваха багъишнава. Чун лекьер я. Гзафбуруз чизвачир чун лекьер тир чӀал. Чун лекьер тир, чун лекьер я, чун лекьер яз амукьда. Чи тӀвар лекьер я. Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз акун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъуьн герек. Итимвилихъ гелкъуьн герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани, чун лекьер хьиз рекьин герек. Чи халкьди гьамиша Седагет вахаз гьуьрмет авурди я, ийизвайди я. Вучиз лагьайтӀа вири чи халкьдиз чизва гьадан рикӀ гьикьван михьи ятӀа, адаз вичин халкь гьикьван багьа ятӀа, ада гьадан тарих патал, чӀал патал гьикьван зегьмет чӀугунатӀа, ва ам гьа и рекье аваз 10 йисаралди фена, садра гьикьван вичел ихьтин четинвилер атанатӀани, садрани бушвал тавуна, эвел гъиле кьур кӀвалах эхирдалди кьилиз акъудна. Эхирдалди кьилиз акъудун им вуч лагьай гаф я? Ада чаз виридаз чи лезги чӀал, чи лезги чил, чи Шалбуздагъ, чи руьгь багьа авуна ва ада чун викӀегьарна, чаз лекьер хьухь лагьана веси авунвайди. Гьуьрметлу Седагет вах, квез куь хайи югъ, и лишанлу югъ мубарак хьурай. Пара чи патай квез и чи рикӀе авай вири мурадар, чна лугьузвай, квез гайи инал лагьай михьи гафар чи халкьди вирида лугьузвай, гьабур кьабула, гьабурукай квез къуват хьурай, гьабурукай квез девлет хьурай, гьабур квез мадни руьгь гурай, куь яратмишар мадни артух хьурай, куьн Аллагьди хуьрай, куьн лезги халкьдин лайихлу диде я. Лезги Седагет диде я лезги халкьдин. Сагърай куьн вири чи лезги халкь, чан жуванбур. Чагъан чи ягъ-макьам, атанва зи макьам. Далдам чи акӀата, гъамарай акъата. Чагъан чи ягъ Салам алейкум, дорогие друзья. Для меня большая честь быть приглашённым сюда, в первую очередь, как гражданин. Это раз. Во-вторых, как представитель Общественной палаты. От себя лично и от имени Общественной палаты Республики Дагестан сердечно поздравляю вас с юбилеем, со дня рождения и желаю вам крепкого здоровья, долгих и счастливых лет жизни в кругу родных и близких вам людей. На протяжении многих лет вы на высоком уровне представляете наш народ в братском Азербайджане. Являетесь автором многочисленных произведений, которые отличаются пронзительной исповедальностью, обнажённостью чувств, теплом семейного очага. Ваши интересные очерки на тему морали всегда вызывали живой отклик в обществе. Я благодарю вас за огромную работу по пропаганде литературного творчества, продвижение родного края на самых различных творческих площадках, поддержку начинающих литераторов и издательскую деятельность. Благодаря вашему таланту, воспетые в ваших стихах и песнях красоты дагестанской земли знают далеко за пределами региона. Листая страницы ваших книг, читатель попадает в удивительный мир, который диктует сама жизнь. Мы вспоминаем свой родной аул, традиции, обряды и обычаи малой родины. Ваш огромный вклад в лезгинскую культуру неоценим. Ещё раз примите наши тёплые поздравления с юбилеем и самые наилучшие пожелания в этот замечательный день. Председатель Общественной палаты Республики Дагестан и все члены Общественной палаты вас поздравляют, нашу знаменитую, известную поэтессу, журналиста, композитора. Дай Бог вам всего самого наилучшего. Слово предоставляю заместителю председателя правительства Дагестана Нариману Шамсуновичу Абдулмуталибову. Няни-хийирар, гьуьрметлу жуванбур, гьуьрметлу юлдашар. Къе, гьелбетда, чун патал, чи халкь патал важиблу, лишанлу югъ я. Неинки Седакъет Каимбековнадин лишанлу югъ яз, юбилей яз къе чун кӀватӀ хьанва, гьакӀ и рикӀин сир сад тир, гьуьрмет-хатур авай жуван халкьдин векилар санал акун, имани чӀехи сувар я. И жигьетдайни квез еке-еке чухсагъул, куьне чун кӀватӀнава, куьне чун сад авуна къе ва чи рикӀера дуьз гьиссер арадал гъанва. И гьар са гьисс, гьар са инал лагьай келима, гьам чи рикӀе амукьда, гьам чна чи хизанрив, мукьва-кьилийрив агакьарда, им ихьтин лишанлу сувардин югъ я, им чи чӀалан югъ я, им куь югъ я, им чи халкьдин югъ я. Куь хьтин инсанар хьун, им чи халкьдин кьилин винизвал я. Вучиз лагьайтӀа куьне кужумнава чи халкьдин ацукьун-къарагъун, чи халкьдин гегьенш шергьятар, чи халкьдин кьилдинвал, чи халкьдин тӀебиат, чи халкьдин руьгь. И кӀвалах куьне чал агакьарзава, акьалтзавай несилрал агакьарзава. Иервал, гуьрчегвал чи макандин, чи дерейрин, чи кӀамарин, чи вацӀарин, ибур, гьелбетда, садрани рикӀелай алатдач ва йисаралай йисаралди, асирралай асирралди амукьда. Гьелбетда, гьукуматар я, сергьятар я, къе икӀ жеда, пака акӀ жеда, амма куьне ийизвай кӀвалахдиз сергьятар авай туш. Куьн теблигъатчи я чи медениятдин, чи эдебиятдин, чи халкьдин кьилдинвилин теблигъатчи я. Гьадаз сергьятар авай туш. Куьн гьина хьайитӀани, чи кьетӀен гьиссер, чи эсерар гьина хьайитӀани, гьабур я чи сергьятар, чи халкьдин. Куь сергьятар мадни кьакьан хьуй, мадни гегьенш хьуй. Куьне ийизвай кӀвалахдикай себеб хьуй. Куьне арадал гъизвай шейэрикай себеб хьуй. Неинки ина, гьакӀ вири чкайра чи чӀалан ранг, чи чӀалан кьилдинвал раиж хьурай, гьам селли хьурай, гьам мягькем хьурай, гьам гьунарлу хьурай. ГьакӀ язни ава, вучиз лагьайтӀа чаз са ихтиярни авай туш инал лекь лугьун, амма гьам гьакӀ арадал атанвай туш чи халкьдин тӀвар хьун, гьам чна агакьарна кӀанда акьалтзавай несилрал. Вучиз лагьайтӀа гьа гафуна зурба мана ава. Чухсагъул, Имам Музамудинович, чна кӀвалахдал чи рикӀел алама, чна ихьтин чи чӀалан мярекатар тухудайла, неинки гьа шиир, Имам Музамудинович, куь хизандиз чизва, за чидай гьалда чи райондин саки гзаф инсанризни чизва, амма аялриз, школайра авай, бахчайра авай аялриз и шиир виридаз чизва. Чухсагъул квез, им чна куьне чак кутунвай рум я, куьне чак кутунвай гьунар я. Гьахьтин инсанар сагърай, куьне ийизвай кӀвалахар сагърай. Седакъет Каимбековна, куьн Аллагьди хуьрай. Куьн Аллагьдин регьбетдик, регьимдик гьамиша хьурай. Куь хци хатӀ вири рекьерай, гьа хатӀ хатӀ яз амукьрай, квез мадни Аллагьди ахьтин къуват гурай. Чалай алакьзавай месэла, майишатда лугьудайди я, кӀел хьиз хуьн. За чидай гьалда гьар куь къвалав гвай инсан, мукьва-кьили, хизанар, чи халкь, гьи сергьятра аватӀани, гьи гьукуматра аватӀани, халкь халкь я, халкьдиз сергьятар авай туш. Гьа халкьди куь кӀел хьиз хуьрай, какадавай хъиб хьиз хуьрай. Чухсагъул квехъ галаз са девирдин инсан язни чна и кӀвалахдални шад ийизва. Куьн Аллагьди хуьрай, чухсагъул квез. цавар за хахуй, хуьруьн хуьрера хахуй, чилер цавар за хахуй, хуьруьн хуьрера хахуй. Я Яргунин ерди, ша зи вахаз багьа хьуй. Я Яргунин ерди, ша зи вахаз багьа хьуй. Ярдин тӀвар Яргунат, ярдин кӀвал Яргуна, яр авай Яргуна, иниз фин яр туна зун. Ярдин тӀвар Яргунат, ярдин кӀвал Яргуна, яр авай Яргуна, иниз фин яр туна зун. Иниз фин яр туна зун. Иниз фин яр туна зун. Заз кӀанзавай са мили гаф, ви кӀвачерихъ яйлахдин чӀав, экеда зун лагьайтӀа, катавакай яб тагайтӀа. Заз кӀанзавай са чими гаф, шуршуриз алахьиз каф, ваз жеда зун вун атайтӀа, кьурада зун вун татайтӀа. Зи зиман са экуь хел, ахъая чина алуда хел, масадбурун атана гел, тек зун кьуна хурун сирнел. ЧӀалалди жал зун паталди, ая метлеб на мукьвалди. ЧӀалалди жал зун паталди, ая метлеб на мукьвалди. ЧӀалалди жал зун паталди, ая метлеб на мукьвалди. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу Седакъет вахан, мярекат атанвай чи ватанэгьлияр, тамашачияр. Квез къенин сувар мубаракрай, гьелбетда, сифтени-сифте чи Седакъет вах. Южда каналда лезгидал рахадай ихьтин са аванер акъатзава. Килигайтӏа, гьи за кӏелай ама, къайирар тамаша, идакай кино гьазурна, лезги чӏалалди, история лезгийриз хьанвай туш икьван чӏавалди, сад лагьай кино я лезги чӏалалди кхьенвай. Гьакӏ хьайила, чухсагъул Седакъет вахаз. Гзаф чкайрилай вилериз накь чкана. Заз лугьуз кӏанзава, Седакъет вах гзаф зурба организаторский алакьунар авай кас я. Ада чи лезги халкь хкажна. Инал Имам Музамудиновича лагьайвал, са лекьерин кӏвалах авач ана. Лекь, дугъриданни, има философский значение авай гаф хьанва гьа шиир. Заз лугьуз кӏанзава хьи, Седакъет вах, лезги халкь гзаф бахтлу халкь я. Сад Аллагьди вини цаварилай чаз ихьтин вун хьтин са нур ракъурнава. Чан сагъ хьуй. Седакъет Керимова. Лезгинкадал илига. Ягъ, я стха, лезгинкадал илига, и макьамдин аламатдиз килига. Далдамдинни зуьрнедин ван атайла, адан аваз зи дамар гьатайла, чил зурзада, зи кӏвачериз звер къведа, шад жеда зун, зи вилериз хъвер къведа. Ягъ, я стха, лезгинкадал илига, ви ялавдик куькӏуьра зун, алуга, элкъуьра зун, гелкъуьра зун, галуда, гъвечӏи дердер зи рикӏелай алуда. Хажалатар пара хьанва зи чанда, къариб я зун жуван хайи ватанда. Ягъ, лезгинка, шехьа, цӏвагъа, гьарая, вичин сихил чизмачирбур пара я. Ягъ, лезгинка, чи фикирар зурзура, чи рикӏерин живер муркӏар цӏурура, хура рикӏ ва къван авайбур жагъура, япа кичӏе ван авайбур зурзура. Мы на сцену приглашаем директора Государственного музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского Динару Эминову. Играми дустар ва атанвай мугьманар, къе чна Седагет Керимовадин юбилейдин мярекатда иштиракзава. Адан яратмишунрикай гзаф рахаз жеда, амма адакай виридалайни хъсандиз адан эсерар чеб рахазва. Лезги театрди гьамиша Седагет вахахъ галаз алакьунар хуьзвайди я. Алай йисуз чна благотворительный фонд «Возрождение Дербента» тӀвар алай фондунихъ галаз санал адан эсерар кӀелунай конкурсни кьиле тухунва. За рикӀин сидкьидай, Седагет вах, жуван патай ва чи лезги театрдин вири коллективдин патай квез куь юбилей мубарак ийизва. Квез мадни еке агалкьунар хьурай. Квез Аллагьди гьамиша чандин сагъвал, рикӀин шадвал гурай. Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые друзья, коллеги. Хочу всех вас поздравить. У наших лезгин, как и любого другого народа, очень глубокие корни, как в поэзии, как в других областях. Но здесь ещё это совмещён с юбилейным, как бы, юбилейная дата, юбилейный вечер нашей уважаемой Седагет Каимбековны. Человек, который, вот по словам моей матери, которая уже, наверное, не один раз, но больше 10 раз она смотрит фильм «Аргунат», вот, или по-русски говорят «Холодное солнце». Вот, и каждый раз в конце этого фильма она плачет, потому что в этом фильме как раз-таки ей удалось показать историю народа, историю страны, показать в глубоко сочувствие, истории любви, милосердия, прощения. Вот много, очень много можно говорить, потому что на самом деле я сам тоже смотрел, и каждый раз получается кусками, правда, потому что когда приезжаешь в село, он постоянно показывает или она включает, и было её желание встретиться с ней, и когда мы её приглашали на международный форум соотечественников, тогда не получилось. Может быть, в эти дни получится поехать в район, заехать и пообщаться. Потому что она всё время говорит, как это ей удалось написать вот так красиво и правдиво, и так, чтобы зацепило каждого человека. На самом деле, очень хорошо написано, очень хорошо поставлено. Хочу поблагодарить вас за это. Квез виридаз, гьуьрметлу лезгияр, мубарак хьуй. И сеферда чна чи Сергей Алимовичазни чухсагъул лагьана кӀанда, рикӀин сидкьидай, вучиз лагьайтӀа къведай йис чи СтӀал Сулейманан 150 йис хьуниз талукь яз, чна гьа йис тухуда сифте йикъалай, вирида хъсан иштиракна кӀанда. Чна алукьзавай йис виридалайни хъсан тухвана кӀанда чи СтӀал Сулейманан. Адан тӀвар виниз хкажиз герек авач, вучиз лагьайтӀа адан тӀвар вичи вахтуни чи тарихда хкажнавайди. Анжах чна гьам акьалтзавай аялризни, несилризни гьакӀ чир хьун патал чаз хьиз, и кӀвалах чна тухвана кӀанда. Аллагьди хуьй куь вири, чухсагъул, чан сагърай. Квез салам алейкум, чан жуванбур, Седагет вах, гзаф шад я куьн инал акунал, куьне арадал гъанвай ансамбль, куьне кхьенвай кьван мани, куьне авунвай кьван кӀвалахар, квел алакьнавай кьван крар са бязи итимрилай алакьзавай туш. Куьн Аллагьди хуьрай, квез яргъи уьмуьрар гурай. Сейчас я с удовольствием спою ваши песни. Прекрасные. Ваз яр лагьанай за, рикӀ вав вуганай за, ваз яр лагьанай за, рикӀ вав вуганай за, на зун рикӀелай алудна, на зун гьанадалай авудна, на зун рикӀелай алудна, на зун гьанадалай авудна. Гьинватӏа вун, гьинватӏа вун, гьикӏ ятӏа вун, гьикӏ ятӏа вун. Гьинватӏа вун, гьинватӏа вун, гьикӏ ятӏа вун, гьикӏ ятӏа вун. вун. Мадни са мани, Иер дуьнья. ичӀи хьайила, галукьна зи япухъви ван, дуьньявалди иер я ван. Иер дуьнья гъвечӀи хьайила, вун авачиз ичӀи хьайила, галукьна зи япухъви ван, дуьньявалди иер я ван. Маса виляй килигнай на, маса тӀварар гилигнай за, гекъигна зун чарабурук, агатна вун парабурук. Маса виляй килигнай на, маса тӀварар гилигнай за, гекъигна зун чарабурук, агатна вун парабурук. Иер дуьнья гъвечӀи хьайила, вун авачиз ичӀи хьайила, галукьна зи япухъви ван, дуьньявалди иер я ван. Иер дуьнья гъвечӀи хьайила, вун авачиз ичӀи хьайила, галукьна зи япухъви ван, дуьньявалди иер я ван. Иер дуьнья гъвечӀи хьайила, вун авачиз ичӀи хьайила, галукьна зи япухъви ван, дуьньявалди иер я ван. Иер дуьнья гъвечӀи хьайила, вун авачиз ичӀи хьайила, галукьна зи япухъви ван, дуьньявалди иер я ван. Ассаламу алейкум, чан лезгияр. От Дома народов России разрешите зачитать приветственный адрес директора ФГБУ Дом народов России Анны Андреевны Полежаевой. Дом народов России выражает огромную благодарность Федеральной лезгинской национальной культурной автономии за приглашение на юбилейный вечер прославленной лезгинской поэтессы, писателя, журналиста, композитора, главного редактора газеты «Самур», общественного деятеля Седагет Керимовой. Символично, что данное торжественное мероприятие пройдёт на пересечении двух важнейших дат: года столетия Расула Гамзатова, утверждённого указом Президента Российской Федерации, и в преддверии празднования 155-летия Сулеймана Стальского, решение о проведении которого в 2024 году было озвучено главой Республики Дагестан. Кроме того, уходящий год отмечен юбилеями целого ряда выдающихся лезгинских мастеров поэтического слова прошлого и современности. Лезгинская поэтесса Седагет Керимова является живым символом дагестанской культуры в Азербайджанской Республике и самым ярким и заслуженным деятелем дагестанской культуры за пределами Республики Дагестан. Хочу попросить автора стихотворения, которое я сейчас зачитаю, разрешение использовать ваше произведение в своей работе. Она начало всех начал, она исток твой и причал, и освящённое любовью неповторимое гнездовье. Хоть сто раз клянись любви, под крылом её живи, и единственный зови, на груди рубаху рви. Не гори, а только тлей, на миру картинно млей, на словах о ней болей. Кто ты родине своей? Патриот иль горлодёр? Роль играющий актёр. Наш вечер посвящается ещё ряду замечательных людей, которые внесли в лезгинскую литературу значительный вклад. Нурудину Шерифову исполняется 140 лет, Тагиру Хюрюкскому 130, Шагь-Эмир Мурадову 110, Шихнасир Къафланову 100, Сажидину Саидгасанову 90, Мердали Джалилову 80, а Седакъет Керимовой 18. Всё. ЦӀийи багълар цуьк акъудна аквазвай, пароходар, машинар пар чӀугвазвай, ачух рикӀер шадвиливди ргазвай, шад межлисар, хуш суьгьбетар чибур я. Масадбурун квачек уьзуькъаравал, авач чи халкьдин арада чаравал, муьгькем жезва йикъандавай стхавал, и зегьметар, бул няметар чибур я. Прозвучал голос народного поэта Республики Дагестан Тагира Хюрюкского из фондов Гостелерадио нашей республики. Слово предоставляется секретарю Союза писателей Дагестана, руководителю лезгинской секции, сыну народного поэта Дагестана Тагира Хюрюкского Максиму Алимову. Салам алейкум, гьуьрметлу стхаяр, вахар. Къенин югъ лезги шииратдин югъ яз кьабулнавай югъ я. Гьа югъни ва гьа юкъуз экв гузвай са гъед хьанвай чи вах Седакъетан хайи югъни за квез рикӀин сидкьидай мубаракзава. Седакъет вах, на инал лагьанай, ви рикӀе гьамиша Дагъустан ава лагьана. За ваз инал лугьузва, Дагъустандин рикӀе, лезги халкьдин рикӀе гьамиша вун ава. Несколько слов я скажу по-русски, потому что это связано с ФЛНК. Эта организация очень много добрых, очень нужных народу дел совершает, много благотворительных акций. Вот эта книга, она вышла буквально 3 дня назад. Здесь семь лезгинских поэтов представлены. Называется по-лезгински «Гъетерихъ рекье», по-русски «В пути к звёздам». Ина ганва гьар са шаирдин шиирар, и пата лезги чӀалал ава, а пата урус чӀалал перевод авунва. За таржума авунва. Седакъет вах, ваз за зи гъилевай ктаб гуда. За са шиир жува кхьенвай гьинал кӀелин, куьне ихтияр гайитӀа. Хциз насигьатар. Уьмуьр, чан хва, хкаж жедай гурар я. Фин паталди герек жерди гьунар я. Кьил элкъведа лугьунар буш гафар я, зайиф жемир, чан бубадин эркек хва. Чира, зи хва, вуч зарар, вуч хийир я. Садаз уьмуьр шегьре, садаз жигъир я. Чир хьухь, ширинди эвел туш, эхир я. Я йиф, я югъ тахьуй бериш пелек ви. Безетмишна Бухарадин бапӀахдив, цава кьамир садани кьил дамахдив. ЭкечӀмир гьич рикӀ алачир кӀвалахдик, гьайиф къвемир халкьдиз гудай куьмек, хва. Фитне жеда кьегьал касдин гуьгъуьна, угърудин фу акӀидай туш туьтуьна. Алахъмир вун дуьнья хутаз гуьнгуьна, ариф хьунухь жеда хьи ваз герек, хва. Тахьурай ви кьилел варлу халуяр, дуьшуьш тахьуй вал уьмуьрда къанлуяр, ахъа хьурай ваз бахтунин къапуяр, са лекь хьана лув це цава, зирек хва. Сагъ олун. У нас в зале сидит девочка. Она студентка медицинского училища. Она, когда узнала, что будет сегодня вечер Седагет Керимовой, она попросилась прочитать стихотворение на русском языке. Ваше стихотворение, Седагет Каинбекова. Алина Вагабова, вам слово. Я, кажется, уже жила когда-то, лет 100 иль 1000 тому назад. Знавала вкус нечаянной отрады, влачила бремя грусти и утрат. С её слезами, радостью, тоской земная жизнь до боли мне знакома. Изменчивой стихией мировой, качаясь лодкой без ветрил, влекома. Опять снега белеют на вершинах, знакомы мне долины и луга, задумчивые рощи и в лощинах приветный взор весеннего цветка. И родника живительные струи меня ласкали в летнюю жару. Взлетела я на скалы вековые, парила я, как сокол на ветру. Идут года, сменяются столетия, и длится жизнь из века в новый век. И вновь, наивно жаждущий бессмертия, приходит в мир, уходит человек. Всё приходящее в этом древнем мире, и повторяются в нём вновь и вновь разлуки, встречи, грёзы и кумиры, которым дарим мы свою любовь. Пройдут опять века, тысячелетия, но не прервётся жизни колея. Любовь — источник жизни и бессмертия, грядущим вверит бремя бытия. Нуридин Шерифов, человек, оставивший огромный след в жизни лезгинского народа в 20 веке. С именем Нуридина Шерифова связано издание первой в Азербайджане газеты на лезгинском языке, образование Кусарского района как административной единицы. Поэт и просветитель, был основоположником лезгинской советской литературы на правобережье Самура. Слово предоставляется внуку Нуридина Шерифова Гилалу Аскерову. Салам, зи халкь. Мубаракрай сувар ваз. КӀватӀал хьунин гьунар ваз. Играми стхаяр, вахар. Помидорар, афнияр регьятдаказ алатиз физвай. Амма чан алай инсанриз элячӀна физ четин хьанвай, сергьятдилай, часпардилай лув гана атанвай зи Седакъет вах. Вун атуй, рагъ атуй. Зунни Седакъет чун гьа са йисара са шегьерда чӀехи хьана, са мектебда кӀелнавайбур я. Чун санал шикилар чӀугвадай кружокдиз фенвайбур я. Ада заз стха, за гьадаз вах лугьузвайди. Къе Седакъет Керимовадин лайихвилер инал гзаф лагьана, заз абур тикрариз кӀанзавач. Амма заз инал гьукуматдин векилар, чи ФЛНК-дин чӀехибур алайди фикирда кьуна са теклиф гуз кӀанзава. Дагъустандин кхьирагрин союздин ва гьукуматдин вилик Седакъет Къайимбеган руш Керимовадиз Дагъустандин халкьдин шаир лагьай тӀвар гун паталди месэла къарагъарун. Къе вирида ваз цуьквер гузва, шабагь яз. Зани цуьк гурвал я, ам чарчин цуьк я. Карагна дидедин къаматда аваз. Яргъай къурабадиз чир жедайвал тан. Фадлай акунвачир вуник дамах гваз. Вилера шадвилин нур хъуьрез Кубан. Ватан, чан, Ватан. Дустари кхьизва, хъша, дарих я. Куьн ахкун паталди зунни гъарикӀ я. Чалухиз чӀух жерди хруда рикӀ я. Кумани гьавадик атир хьран фан. Ватан, чан, Ватан. Ама чаз весияр, кьегьал хьухь лагьай. Дидейрин, чи чӀалан паквал хуьх лагьай. Бубайрин и чилин садвал хуьх лагьай. Веледриз весийрин къвезмани лагь ван. Ватан, Ватан, чан. Куьз хайи чӀалан рехъ къе икӀ гуьтӀуь я. АцӀанва сабурдин ципӀер, гетӀеяр, дидедин чӀал течир лезги дидеяр. Хьанва чахъ, женни бес хайи чӀал такӀан. Ватан, Ватан, чан. Лугьузва садбуру амач, кьенва вун. Тарихдин дегь къатан фуруз фенва вун. Ва акӀ туш, несилри рикӀе хвенва вун. Къудгъуна рикӀерай хтурайвал чан. Ватан, Ватан, чан. Хъша вун Шарвили хтай жуьреда, хайи халкь даркалда гьатай береда, къахрагъа накьвадай, хкӀуьд рюхъведай, тахьайтӀа жедач чахъ мусибатрин сан. Ватан, чан, Ватан. Ша фин чун баркаван КцӀариз жуван. Кужумин атирар Шагьсуван тулан, циф хьана алатрай гъамарни залан, часпар туш гьилалаз хайи вацӀ кьулан. Ватан, Ватан, чан, Ватан, чан, Ватан. Яргъал йисарин зегьметдин бегьер я. Им за кхьена ктаб я Нуреддин Ботка. Лезги чӀалал, урус чӀалал. Садакъат, и ктабдикай тек кьвед ава. Сигналдин экземплярар я, гьакӀ хьайила сад за ваз гуз. Са чӀав авай чи цавара, са рагъ авай Давуд лугьур, са чӀав авай чи чилерал, са дагъ алай Давуд лугьур. Тур гъилевай са кӀвал тир ам, са давайни тежедай рам, талугьуди кӀватӀал тир ам, чи дагълар хьиз табудай чам. Тур гъилевай са кӀвал тир ам, са давайни тежедай рам, талугьуди кӀватӀал тир ам, чи дагълар хьиз тагудай чам. Гьа чӀав алай гьа лезгидин рикӀин къене са сир ава, гьа чӀав алай мурадра чи азадвилин са цӀир ава. Хашан авур, Хасан авур, аял кас тир Гьажи Давуд, Ватан хайи такабурдив кьегьал кас тир Гьажи Давуд. Чун агудун патал женгер, чӀугур кас тир Гьажи Давуд, чи рикӀера чӀехи умуд кутур кас тир Гьажи Давуд. Тур гъиливай са кӀвал тир ам, садавайни тежедай рам, на лугьуди кӀватӀал тир ам, чи дагълар хьиз тагудай чам. Тур гъиливай са кӀвал тир ам, садавайни тежедай рам, на лугьуди кӀватӀал тир ам, чи дагълар хьиз тагудай чам. КачӀавалай гьа лезгидин рикӀин къене са сир ава, КачӀавалай мурадра чи азадвилин са цӀир ава. Халкь шад авур, халкь сад авур, аял кас тир Гьажи Давуд, ватан хайи такабурдив аял кас тир Гьажи Давуд. Халкь шад авур, халкь сад авур, аял кас тир Гьажи Давуд, ватан хайи такабурдив аял кас тир Гьажи Давуд. Халкь сад авур, аял кас тир Гьажи Давуд. Халкь шад авур, аял кас тир Гьажи Давуд. Сейчас я предлагаю посмотреть ролик, который коллеги Седагет Каинбековны приготовили для неё. Это как рассказ о её жизни, такой небольшой, в 5 минутах. А потом ещё один ролик. А это сюрприз. Сейчас предлагаем ролик о жизни Седагет Керимовой. Видео. Внимание на экран. Седагет Керимова родилась в селе Каладжук Кусарского района Азербайджанской Республики. Окончив среднюю школу в городе Кусары, она поступила на факультет журналистики Азербайджанского государственного университета. С первого же дня учёбы она начала писать заметки для газет и журналов. Будучи студенткой пятого курса университета, она получила приглашение на позицию корреспондента в газету «Совет кенди» органа ЦК Компартии Азербайджана. Затем перешла в парламентскую газету «Азербайджан» на должность заведующей отделом. В 1994 году Седагет была назначена первым заместителем редактора международной газеты «Гюнай». В 1997 году ей предложили возглавить газету «Самур» одноимённого общества, которая в ту пору осталась без редактора. Узнав о том, что первая лезгинская газета Азербайджана может закрыться, она, оставив престижную работу, взялась за издание ставшей теперь уже бесконечно родной газеты. Это совпало со временем, когда финансирование газет малочисленных народов республики приостановилось. Оставшись наедине со старыми долгами редакции, без помещения, без каких-либо финансовых ресурсов, Седагет не стала унывать. Пригласив на работу известного лезгинского писателя-журналиста Музаффара Меликмамедова, они вместе начали работать над изданием газеты. Этой работе ей пришлось отдать всю себя, одновременно быть редактором и корреспондентом, водителем, фотографом и даже почтальоном. И так уже 26 лет. Но все эти обязанности она до сих пор выполняет с удовольствием, ведь газета — её большая любовь. Седагет Керимова — автор 35 книг. Её перу принадлежат стихи, поэмы, рассказы, повести, романы. О её жизни и творчестве написаны сотни статей, десятки книг. Презентации её книг всегда проходят оживлённо. Одна из таких незабываемых встреч с читателями состоялась в городе Бурса, в Турции, после выхода в свет книги «Лезгие» на турецком языке. Незабываемой для неё была презентация книги «Баллада о языке» в Махачкале, где участвовала лезгинская творческая интеллигенция. Седагет Керимова — создатель лезгинского ансамбля песни и танца «Сувар», которым она руководила в течение 20 лет. Под её руководством ансамбль обработал десятки народных танцев, поставил множество новых танцевальных номеров. Целое поколение лезгин прошло через школу танцев при ансамбле, познало красоту и изящество настоящей лезгинки. Её упорство, любовь к родной музыке, многолетний тяжёлый труд и безусловный талант участников коллектива «Сувар» заслуженно снискали любовь народа и признание коллектива на самом высоком уровне. Ансамбль был удостоен почётного звания «Народный коллектив Азербайджана». Заслуженный деятель культуры Азербайджанской Республики Седагет Керимова в последние годы проявила себя и как режиссёр-сценарист. Она является автором документальных фильмов о традициях и обычаях лезгинского народа. Три её художественных фильма получили известность не только в Азербайджане и Дагестане, но и далеко за их пределами. Первый лезгинский художественный фильм «Холодное солнце» стал настоящим событием для лезгин всего мира. На сегодняшний день только на платформе YouTube в сумме у него свыше 15 миллионов просмотров на лезгинском, азербайджанском и русском языках. Седагет прилагает много усилий для сохранения лезгинского языка. Долгие годы она безвозмездно ведёт уроки родного языка. Созданный ею клуб лезгинского языка привлекает к себе людей самых разных возрастов и интересов. Доброй традицией стали проводимые ею литературно-музыкальные вечера. Среди них юбилейный вечер, посвящённый 150-летию Сулеймана Стальского, вечер фольклора, вечер лезгинского караоке и десятки других мероприятий, посвящённых лезгинской культуре. Творческие вечера Седагет Керимовой проходили в самых престижных концертных залах Баку. По приглашению наших соотечественников она побывала во многих странах, где организовывались встречи с ней. Одна из таких ярких встреч прошла в городе Набережные Челны Республики Татарстан. Незабываемым был и творческий вечер в городе Актау в Казахстане. С большой любовью её встречали турецкие лезгины в городах Бурса и Балыкесир. Она дважды была гостем Дома национальностей в Москве, и оба раза публика встречала её с восторгом. Задавшись целью узнать побольше о жизни и быте наших соотечественников, она объездила многие страны. Результатом последней такой поездки явился фильм «Эхо дагестанцев Кыргызстана». У Седагет много интересных увлечений, в их числе даже альпинизм. В 50 лет она сделала себе подарок, о котором мечтала долгие годы, покорив вершину Шахдага. И всё же самое её любимое занятие — садоводство. Ухаживать за цветами на своём дачном участке. Что может быть лучше? На протяжении многих лет своим творчеством она старается укрепить мост дружбы и братства между Азербайджаном и Дагестаном. Вот так, находя радость и силы в созидании, она взошла на 70-ю ступень своей жизни, полная сил и новых творческих идей. Желаем этой удивительной женщине неугасаемой энергии и любви во благо своего народа. С нетерпением ждём новых произведений и интересных проектов. Я думаю, в зале есть люди, которые хотели бы задать вопросы Седагет Керимовой о её творчестве, о её жизни. Я думаю, настал тот момент, когда нужно пригласить её на сцену. Седагет Каинбековна, пожалуйста, поднимитесь на сцену. Мы подготовили международный видеофлешмоб «Чун лекьер я». Я прошу оценить наш подарок Седагет Каинбековне. ЛекӀ лагьана дегь чӀавара чаз парада. ЛекӀ лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана. Дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез. Сада хвешиз, сада къечиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цава гъам авур. Я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз пазур. КӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, ичӀи. Чаз садани рангар чӀулав хуьруьз гъида хабар чӀулав пек лагьанач. Чаз садани экв лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье, ажуз акур чӀавуз, кьур вилик на къал акъуддай. Кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кьуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай. Дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чагъарани викӀегь жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атӀун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Чуьллин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Седагет Каинбековна, вас поздравили лезгины всего мира, и причём какие настоящие лекьер! Марат Урдуханов, автор этого ролика, а готовили всей командой. Спасибо всем, кто работал над этим. У нас в зале ещё один человек, который терпеливо дожидается, когда же наконец ему предоставят слово. Это наш профессор Шайдабег Мирзоев. Дорогие друзья, это великолепное мероприятие сегодня действительно радует каждого из дагестанцев, каждого лезгина. Ну, прямо скажем, я прежде всего солидарен со всеми, кто здесь сказал, кто здесь действительно подчеркнул достоинство нашей поэтессы. Хрупкая женщина, ей нетрудно было, конечно же, создавать столько достижений, смотрите, в области поэзии, в области драматургии, в журналистики и так далее. Все аспекты культуры охвачены ею. Поэтому вот здесь предложение, которое до меня было высказано, я полностью поддерживаю. Она заслуживает народного поэта Дагестана. Непременно заслуживает, да. И ещё более того хочу сказать, человек, работающий в области культуры, проделавший столько, сколько вот вы все видели, она непременно должна быть заслуженным деятелем культуры Дагестана. Если наши уважаемые руководители ещё чуточку подзабыли, нужно, конечно же, по достоинству оценивать людей. Не просто давать звание, как иногда бывает у нас, а просто по достоинству. Гьуьрметлу юлдашар, дугъриданни къе муькуь чи мярекат пара зурба мярекат я. Къуй хьи чи жегьилар, акьалтзавай несил хьурай чи Седагет вахаз ухшамишбур, кӀвалахдални, крарални, вири крарални. ГьакӀ вахтунда за квез мубаракзава куь хайи югъ. Квехъ мадни еке агалкьунар хьурай. За квез са ктаб бахшиш кӀанзава, инал ктаб язва «Культура Дагестана. Основы формирования человека. Народный кодекс этнокультурного воспитания». Сагърай куьн. Вун масакӀа акуна заз и гъилера. Чан дидедин гъам авай хьи ви вилера. Пел ачуха, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая чан чи кӀвалин бахтаварлив. Сабурлу хьухь, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Виляй накъвар авахьдайди я чан дидедин, дердер вири алахьдайди я чан дидедин. Дуьнья я им, гьар жуьредин крар авай. Дуьнья я им, ял тежедай парар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рехъиз чира чан дидедин. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекьиз чира чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтаварли. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йис. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алатдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Дуьнья я им, хъсанни пис къвал-къвал авай. Уьмуьр я им, дустни душман цал-цал авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай кьул авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай кьул авай. Ам куькӀуьрун регьят жедач чан дидедин. Къакъатайла, ахкат жедач чан дидедин. Ам куькӀуьрун регьят жедач чан дидедин. Къакъатайла, ахкат жедач чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтаварли. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йис. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алатдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Уьмуьр я им, гьалзавайдаз гзаф четин. Куьн, аялар, гъвечӀи чӀавуз тал я метӀин. ЧӀехи хьайила, рикӀи, дердер ийиз фитӀин, акваз-акваз рехи жеда чан дидедин. Икьван крар эхиз жедани чан дидедин? Сабурлу хьухь, сабурлу хьухь чан дидедин. Чан дидедин, чан дидедин. жеда ви уьмуьрдин харада. Уважаемые друзья, мы для чего подняли сюда Седагет Каинбековну Керимову? Я думаю, что в зале есть люди, которые смотрели её фильмы. Да? Это просто удивительно, что человек и художественные фильмы, телевизионные фильмы, да, первые вообще в истории кинематографии фильмы на лезгинском языке, да, создала. Документальные фильмы. Последний в Киргизию я с большим удовольствием посмотрела, и как телевизионщик вам немножко позавидовала. С белой завистью, Седагет Каинбековна. Я думаю, что в зале есть люди, которые бы хотели пообщаться с нею. Ведь не так часто она к нам сюда приезжает, и не так часто мы имеем такую возможность. Если есть вопросы к Седагет ханум, можно задавать. Владик Батманов мне поможет передавать микрофон. Хорошо. У меня вопрос. Квез алай вахтунда чи лезги литературадин гьал гьикӀ аквазва, гележег гьикӀ аквазва? Заз лезги литературадин гележег хъсан аквазва. Вучиз лагьайтӀа жегьилрин арада хъсан къелем авайбур, хъсан кхьизвайбур эхиримжи вахтара пара хьанва. Мумкин туш хьи, СтӀал Сулейманлай лугьуз, Етим Эмин хьтин шаир арадиз гъанвай чи халкьдин, Хуьруьг Тагьир хьтин шаирдин хтулрикай хъсан шаирар тахьурай. Мумкин туш хьи, Шагь-Эмир Мурадов хьтин, Шихнесир Къафланов хьтин, Мердали Жалилов хьтин шаиррин, Сажидин Саидгьасанов хьтин, къе чна юбилеяр къейд ийизва. ГьакӀни Нуреддин бубади цанвай къени тумари цӀир тагун мумкин туш. Гьикьван хъсан цӀирер цанва жи бубайри, жи чӀехи шаирри. Гьа цӀирерикай тарар тежен мумкин туш, Владик. За гележегдиз пара хъсан килигзава ва виридазни агалкьунар тӀалабзава. Я специально прилетела из Москвы, уже второй раз на ваш юбилей. Мои русские подруги очень хотели, пожелали бы, чтобы вы создали новый фильм «Блажная». Я их заразила вашим творчеством, вашим произведением. Низкий вам поклон. Все мы смотрели, все мы плакали. Я вас люблю. Вы наша живая легенда. Представьтесь, пожалуйста. Ой, писатель, Золотое перо Подмосковья, Велимет Тияра. Тияра Велибековна, у неё замечательные книги, романистка тоже. Вы два романа уже выпустили, да? Четыре романа, видите, да? Не успела прочитать. Тияра ханум недавно у нас в Баку тоже была гостем нашего мероприятия. У меня презентация проходила. И там как будто вот друзья, они сговорились, они попросили меня, чтобы я обязательно сняла художественный фильм «Блажная». Я вам скажу так, этот роман был написан на азербайджанском языке. Это, наверное, самый мой удачный роман. Около 100 рецензий написано об этом романе в азербайджанской прессе. И обязывают меня, чтобы я сняла фильм. Я, наверное, так и сделаю. Летом начнутся съёмки этого фильма. Гьуьрметлу юлдашар, Седикъат Керимова къвезва лагьайла, и Дагъустандиз, Махачкъаладиз, гьадан вечер жезва лагьай вахтунда заз кьарай атанач, за адаз са шиир кхьена. Заз кӀанзава адаз шиирдалди мубарак ийиз. Тавханада халкь кӀватӀ хьана, ви юбилей тухуз кьиле, Бакуда ва Дагъустанда Седикъет тӀвар ава вине. Вуна кхьизвай бендерай халкьдин дидар аквазава, дуствал мягькем ийизавай, вахатзава, лув гузава. Кьве гьукумат я ваз ватан, ислягьвилин рекьевай лиф, вун Аллагьди хуьрай вахан, тахьурай ви лувар зайиф. На теснифай чӀалар, цӀарар, къизиларив я барабар, киноярни ви манияр чи халкьариз я ядигар. Дагъустандиз вун атайла, хушдиз варар ачухзава, ви тӀвар алай межлис хьайла, вирида ваз алхишзава. Сад Аллагьди саламатрай, кьве ватанда багьа шаир, ваз юбилей мубаракрай, лезгийрин лирик алай шаир. Марьям Бугаева. Спасибо, что у нас публика не уходит. Мы уже сидим довольно-таки долго, но даже есть люди, прибывающие к концу, это отрадно. Насколько наш народ соскучился по поэтическому слову на родном языке. Я хочу поблагодарить за организацию, за содействие в организации сегодняшнего мероприятия в этноплощадке Республиканский центр образования города Каспийск, лично Байрамбекову Анжелу Байрамбековну, техникум дизайна, экономики и права директора Замиру Уруджеву, сотрудника краеведческого отдела Национальной библиотеки Секинат Мусаеву. Эти люди всегда с нами, всегда готовы бескорыстно помогать и, как говорится, по первому зову быть вместе с нами. Дорогие друзья, думаю, ещё есть вопросы. Садакьат вах, чун вири пара шад я, куьн чаз мугьмандиз атанвай. За квез мубарак ийизва юбилейный йикъар, йис. Идалай кьулухъди квез Аллагьди яргъи уьмуьр гурай, сагъвал, мублахвал, ислягьвал, вири хъсан жедайвал. За квевай хабар кьаз кӀанзава, идалай кьулухъди квез гьихьтин планар ава, куьне вуч кхьиз кӀанзава, гьихьтин сейрар, гьихьтин кинояр акъудиз кӀанзава. Куь суалдиз шиирдалди жаваб гун. Са уьмуьр тӀимил я, са рикӀин къастар кӀандайвал хуьз, кьилиз акъудун патал. Са уьмуьр тӀимил я жувак дурбагъ бегьерда гьатайла агудун патал. Са уьмуьр тӀимил я и дуьньяд крар акьулдив, камалдив фагьумун патал. Са уьмуьр бес жедач гьахъни гьахъсузвал кьатӀана дуьздаказ гьукумун патал. Са уьмуьр куьруь я са гатун йиф хьиз, гьиссера ял туна, чир жеч фейи пад. Жегьилвал фад атӀай яру некъи я, пӀузаррал амукьда адан верцӀи дад. Са уьмуьр мад кӀандай вил ацӀудайвал, яраб вуч аматӀа вилериз ахквар. Секинвал ганач хьи кат-калтугриз заз, са уьмуьр вуч я кьван, са вилин ахвар. Чи СтӀал Сулеймандин юбилей, Аллагьди гайитӀа, къведай йиса ийизвай мярекатар авани? СтӀал Сулейманан юбилеяр чна гурлудаказ кьиле тухвайди Азербайжанда. Гьа мярекатрикай садни за кьиле тухвайди чи Рашид Бейбутован тӀварунихъ галай театрда. Гьелбетда, СтӀал Сулейманан юбилей Азербайжанда къейд тавун мумкин туш. Куь юбилей Азербайжанда жедани, жезвани? КӀвалахар акьван пара хьана, юбилей ийидай мажал хьанач. Сагърай Васиф Гьасанов, гьадан ниятди юбилей кьиле тухун. Сагърай дагъустанви стхаяр, вахар, гъил-гъиле гана, къуьн-къуьне кутуна и юбилей арадиз гъана. Гьелбетда, гьукумат патай разивал хьаначиртӀа, ихьтин зурба мярекат кьиле тухун мумкин тушир. Заз акуна и са вацран къене оргкомитетди гьикӀ кӀвалахнатӀа. Заз Гуьлера вах кьиле аваз, а оргкомитетди гьикӀ кӀвалахнатӀа. Аяларни заз вири хуралай чир хьанва, ФЛНК-дин вилик-кьилик галай жегьилар, абуру гьикьван алахъунар авунатӀа. Заз инал зун паталди гаф лагьай, зал гьуьрмет эцигай и жи стхайриз, вахариз, виридаз рикӀин сидкьидай сагърай лугьуз кӀанзава. И гьуьрмет гьисабдиз къведай гьуьрмет туш. Терездин вилери а гьуьрмет къалурдач. Дуьньяда ахьтин гьиссер ава хьи, а гьиссер гафаралди, гьакьван лугьуналди винел акъудиз жедач. Абур заз и залда ацукьнавай инсанрин капарай гъавурда кьуна зун. Куьне заз килигзава, вилерин манайрин иервилерай за кьатӀана. Чаз виридаз сагърай лугьуз кӀанзава. Заз кьилди сад-садан тӀварар кьадач, вучиз лагьайтӀа заз вири багьа я. Эгер халкьдиз гележек аватӀа, адаз эдебиятни жервал я, адаз хару сенятни жервал я, адаз илимни жервал я. Жи халкьдиз гележек ава. Сагърай жи лезги халкь. Сагърай чун, чан жуванбур. Шумуд йисар я зун хиве мад са жавабдарвал авай, Гуьлера. Заз ина хатур кӀандай зи стхаяр авайди я. Стха анжах ивидалди мукьва, иви дамарралди мукьвабур туш. ГьакӀни руьгьдин стхаяр ава заз и Дагъустанда. За гьа жуван руьгьдин стхайриз гаф ганайди хьи, са гимн туькӀуьрда. Гила за исятда куь вилик имтигьан гурвал я. Квез кьабул хьайитӀа, гьам чна гимн хьиз кьабулда. Квез бегенмиш тахьайтӀа, чна гьадалай хъсанди кхьида. Чун винедлай такабурлу руьгьдиз кьакьан халкь, лезгияр я гьар са чӀавуз вине кьадай гьал. Чун винедлай такабурлу руьгьдиз кьакьан халкь, лезгияр я гьар са чӀавуз вине кьадай гьал. Дегь тарихра акурла чина квахь тийидай гел, чун са чӀехи сеферда я алаз ацукь хел. Дегь тарихра акурла чина квахь тийидай гел, чун са чӀехи сеферда я алаз ацукь хел. Эл кӀани, чил кӀани, халкь я лезгияр, кьве гьалар хьиз и дуьньяда халкьна лезгияр. Эл кӀани, чил кӀани, халкь я лезгияр, кьве гьалар хьиз и дуьньяда халкьна лезгияр. Чи бубайри гайи кьве гьал тӀвар алад я чал, багьа кьадай, вине кьадай жуван хайи чал. Чи бубайри гайи кьве гьал тӀвар алад я чал, багьа кьадай, вине кьадай жуван хайи чал. Женги чӀугваз дуьз алахъдай ватандин чилел, аваз хьурай и ватанда чи тукӀван гелер. Женги чӀугваз дуьз алахъдай ватандин чилел, аваз хьурай и ватанда чи тукӀван гелер. Эл кӀани, чил кӀани, халкь я лезгияр, кьве гьалар хьиз и дуьньяда халкьна лезгияр. Эл кӀани, чил кӀани, халкь я лезгияр, кьве гьалар хьиз и дуьньяда халкьна лезгияр. Эл кӀани, чил кӀани, халкь я лезгияр, кьве гьалар хьиз и дуьньяда халкьна лезгияр. Эл кӀани, чил кӀани, халкь я лезгияр, кьве гьалар хьиз и дуьньяда халкьна лезгияр. Спасибо большое. Такой торжественный и величавый гимн. Я думаю, что сегодняшний вечер, можно сказать, состоялся на высшем уровне, потому что вот наш зал как был полный, вот так он полный и остался. Никто не ушёл. Спасибо вам, Седагет Каинбековна, что вы, преодолев такие расстояния, пришли к нам. Вы порадовали нас сегодня вашим присутствием, таким замечательным праздником, такими замечательными певцами. Я думаю, что у нас ещё будет продолжение таких мероприятий, как сегодня. Квехъ виридахъ чандин сагъвал, рикӀин шадвал, дуьньяда ислягьвал хьурай. Чухсагъул, Сара. И зазни Гуьлера ханумдизни икьван иер мярекат тухуй, гьакӀни Владик Батманова сагърай лугьуз кӀанзава чи виридан тӀварцӀелай. Сагърай.